Selamat siang, Pak. Ya, Apakah benar ini dengan Pak Ahmad, alamatnya Purwodadi? benar, Pak. Boleh saya cocokkan, Pak, dengan bilangnya? Benar ya, Pak, ini dengan Pak Ahmad, alamatnya Purwodadi. Pak, perkenalkan, saya Dina, saya perawat yang bertugas pada siang hari ini. Sesuai dengan catatan medis Bapak memiliki keluhan batuk dan sulit mengeluarkan dahak. Nah, di sini nanti saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif. Nah, tujuannya ini untuk mengeluarkan dahak. Prosedurnya nanti Bapak cukup duduk dan melakukan nafas dalam 3 kali. Pada saat pengambilan nafas ketiga itu ditahan, kemudian baru dibatukkan, Pak. Nanti saya akan mencontohkannya. Nanti saya membutuhkan waktu 3-5 menit. Apakah Bapak bersedia, Pak? Ya, Ada yang Bapak tanyakan sebelum saya melakukan tindakan? tidak. Tidak, kalau begitu kita mulai ya, Pak. Ya, Saya pasang handuk di sini ya, Pak. Sebelumnya Bapak minum air hangat dulu, Pak. Nah, pertama saya contohkan dulu ya, Pak. Yang pertama adalah melakukan napas dalam. Mengambil napas, ditahan, kemudian dikeluarkan. Mengambil napas lagi, ditahan, 1, 2, 3, dikeluarkan. Mengambil napas dalam lagi, 1, 2, kemudian ditahan dulu, kemudian dibatukkan ya, Pak. Apakah Bapak mengerti? mengerti. Sekarang Bapak tangannya diletakkan di dada, yang satunya di perut ya, Pak. Nah, sekarang Bapak coba melakukan mengambil napas dalam. Tarik napas, Pak. Tahan, 1, 2, 3, keluarkan. Mengambil napas lagi, 1, 2, 3, dikeluarkan. Mengambil napas lagi, Pak. 1, 2, 3, dikeluarkan dulu, Pak. Apakah Bapak merasakan kembang kempis pada bagian perut? Iya, Pak. Nah, kalau iya berarti Bapak sudah melakukan pengambilan napas dalam dengan benar. Sekarang dilakukan kembali ya, Pak. Mengambil napas, 1, 2, 3, dikeluarkan. Kemudian mengambil napas lagi, Pak. 1, 2, 3, dikeluarkan. Mengambil napas lagi, Pak. 1, 2, 3, ditahan dulu, dibatukkan, Pak. Sekali lagi, Pak. Nah, seperti itu ya, Pak. Nah, sekarang akan gelap dulu, Pak. Nah, sudah ya, Pak. Permisi, Pak. Pak, ini saya sudah selesai melakukan tindakannya. Bagaimana, Pak, perasaannya? Apakah lebih baik? Iya, Pak. Nah, nanti bisa dilakukan sendiri ya, Pak, ya, ketika merasa batuk dan sulit mengeluarkan dahaknya. Iya. Sebelumnya saya kembali dulu ke ruang perawat. Apabila Bapak butuh bantuan saya, Bapak bisa meminta bantuan keluarga untuk memanggil saya di ruang perawat. Iya, Mbak. Kalau begitu silakan beristirahat kembali. Permisi, Pak. Iya.